Tamo wngwi thwimani kwlaikha? Moda. Mo khai miya sarigo bihirok bwsairok phaiya sani chuwak kisa nwngjak phu. Hwnkhe bono hwnkha hwnkhe bui to, buo togo. Buya. Buya, khungjapang buya. Hwnkhe bwsairok nwngjak twtwi teisa nwngnani thana naio. Hwnkhe ta thandi wnglaikha hwnta. Hwnkhe bihirok thapra phungnwi ri rikha bo bwsairokno. Ang sao tabuk. Soito abo hamwi pan tama to. Thapra phungnwi ri rikha hwnkhe bo hinkha hwno, nwng da ano bwrwi twtwi buna. Latha naituk kha po, da naituk kha po, hwnkhe bo khar thangkha. Khar thangkha, u, wngkha bupra rok bihin thani mairung bosta phone hoi rikha. Hwnkhe bwsairok phone hoi rikhai, bo hinkha, "O bachwi, ayang khar thangma bo yango, o bachwi ani phone nahagadi, bosta, nong mairung bosta o huijak." Hwnkhe bo phone nahana thangsa hinkhe, bo khachigwi phaise, a gothona nwng tongkha po. O wngkha, kuni bihi ang acid nwng sika hinse nokhla kaphrai tongkha po. Hwnkhe buma phaiwi aberano wngkha rok seka hwnta bwkrajwk phaiwi. A drum no segwi twlangkha po. Hwnkhe er pore khai a bupra rok bihikno khutwi se hai wng phaibai khai Khowai wngkha Baijalo twlangkha, Baijalni pore oro narwk maya hwnkhe Khowai twlangkha. Khowaini pore oro narwk maya hwnkhe Agartala twlangkha ta. GB twlangkha ta. GB o. Hwnkhe bui jotono khwna baikha, chini nokni cherai rok, ani ayung song rok khwna baikhe phaibaikha. Phaibaikhe er pore thanglaikha ta. Bwsai rok kai pala kwrwi thang se maya kho aphuru hwnkhe twlang thanglaikha romwi. Hwndi, nwng bwsai ma thanai hinwi. Bwsai hwnkhe ta aswk thungo hinwi aborok. Bo ta thwngnani. Bo gari sowo, haching sowo. Bwrwi thamchi kutung, mwtwi mang agiri ongkho bo chana naio. Thamchi khe jila kutung sino hinwi doga bere bui tongkha, onai khe doga khulok laio. Doga bere mani doga lathi riwi hapkha. Chwla ma tham doga lathi riwi habwi bono hindi, nini hi chamting tongkha ba hin twlang thanglaikha ta. Mangnwi chabwi thwikha mo. Ani bumung da Rongomala Debbarma. Hwnkhe nwng chwlani tamo kwlai? Chwla da, chwla ani ayungsa kwlaio. Ayungsa mane ani bwkrani botoijwkni busuk. Chalkha, chalkha. Botoijwkni bwsajwkni busuk. Tangwi thwina nangkha do kisa sagari. Babu rok sawano. Bela norok tini phaima bagwi ang norokno belai hambai yapharo hamari rwo. Ani bwsajwk wngkha tangwi thwikha tak norokno sai. Babu songno. Wngkha kai. Ani khwna thana. Ani bwsamari chuwak nwngo, jandi muda thwngo, tas thwngo. Sorry. Nukhungo hamari ni bagwi naiya. Prai kai rohmani pal bo hor wngkha. Wngkha kai kunu hamari naiya. Tamo hwnkhe chuwak nwngo, jandi muda thwngo, buma bupha bo sao, chamai songrok bo. Ang ani bwsano ang phwrwng maya, aboni sai mano ano sao. Soitono borok akungno. Ang phwrwng maya, abo hwnwi ang borok sao, chamai jwk chamai songrok. Wngkha kai taklai bai tak bai tin bar wngkha. 2 bosor wngkha swkango. Aphuru kha bui hao berai toni rikwa. Siya. Hwnkhe amo parani takhuk bukhuk saho rikha. Nini cheraino phaina phigera de bui las kwlai tongkha. Thangkha gari twlangwi thangwi naharwi Ratanpur hospital-o borti khaiwi 3 din da bwswk bo tonikha. Aro iri song riwi phalsa riwi jotono naiwi 3 din hwnkhe hamrigwi chini moto gari lama chaya. Hwnkhe hatam kaimiya bai. Hwnkhe bo him thangmani yakho bela uko. Buku kota himya kota. Sori rak ya kho. Wngkha kai aro no tila bari o bwkra songno gono tonga thun. Te sansa tam tongma pore rakha kai no tere tere himwi twlang ano hwnwi kai phaikha ta. Tila bari o. Wngkha kai no apha kai no horo kai no tangkha phone khailai horo gari twlang kai ke tila bari ni borok ke sai marwkya. Horo phone khailai chol khari twlang tha gari twlang kai. Wngkha kai ang khai swkak sinan hwnwi no bongni abo ko Ampurani club o no bichara koi riwi. Ani yango jotono ready gari guru jotono khaijak sadi ko bichani de dad rijak. Wngkha kai khok twlang thaka matro no ang ma thangka jakwa. Thangwi aro no a Satparani committee ni je secretary no thangwi ang ma rosakha ta. Bichar rosai rikha. Hwnkhe abo Yosaram ko sai yagulo kesa kiring hamining tongo. Chuwak nwngmang gunoi nukung hamari kwrwi. Hwnkha kai semano kai phai kua. Tuisa bui rohorjak kua. Phaika bono, phaika bo khe birma nangwi. Hwnkha kai phaika kaino ang hinka maio. Ta wana di ang nwpha tong bwla. Ang tongo. Kaknani swkak sijinai himani. Ehe, kak maya. Ang thwina se raji tongo, bo bini yaphang thwitu. Ani aro bo, ani onek ani bayap tongo, borok bo kak maya. Char panch jon ani tongo. Ani buprajwk song, ang borokno yakar se maya. Ang ani bwsai bo ang yakar maya. Ang kak se maya, bini yaphang ang thwitu hwnwi. Ang tang khai bupha tei ta khe swkang ma sinani. Talang phai hwnwi. Ma rohor kua ta. Do akon kaka hwnkhe miya je bo tam chawi thwimani abo? Ang miya khai mokol baithang khe nukya. Isi chao hwn salai kha. Chuwak nwngwi walaiwi isi chawi sika hinwi sao, sahor kha ta. Miyani swkang rok, salni saltham swkang ba miya rogo phone rok khai sa sahor kha kemno? Nono ekhe ba nini bongni, nini wngkorokno, nini achaisongno? Ani bwsajwkno simi sahor hor 10ta o. Tamrok sahor? Iko cherai si chai leng tongkha, phaikha di hinwi sahor kha ta. Kosom parani bwsajwk okra kai rok mano. Hwnkhe ano khe sahno kun dorar kwrwi. Ani thani bo phone tongo. Number tongo, ano tang khai hoya ba. Hwnkha kai ko ani bwsajwk okra phone khai rohor kha kai thangna jakha tei ko ang bo yang twi hor 10ta o somoyo. Hwnkha kai swkang nai ang chesta khaimani kangna se hotiya khai tahan te bini yapha thwi tong hino. Hwnkha kai jasa tak bini yapha thwi kha. Bisi bwswk wngkha borok kaijakmani? 5 bosor wngkha, 5 bosor. Abo bwtwi khe kailaimani abo? Kailai ba kok suring kailaio. Kok suring kaio. Khar thaio. Hwnkha kai do kok suri kai phan le tak bini kwpalo se muti hwnkhe tei tang khaijana te. Aboni swkang refund manjak mankha ang. Kai jese desa kai bono kaiya ta. Kok swngyani swkang no refund mankha. Hwnkha kai ang aphuru kai hamya borok haya hwnwi refund mankha. Hwnkha kai saka ani bwsajwkno chwng nukolai khuba. Ukudi, abo borok hamya hwnwi refund mankha, chuwak nwngnai, jani muna thwngnai, bidiso tongnai, bono hwn kaisa nai cheraiya, ang khobor mankha ang thani. Abo wngla ang hwnwi buma bai chwng ma sangnai, khub bujokha, ehe, are khai tei kasa kaijak langya, sikala jibon hai thanai. Are khai kasa kaijak liya, kaima rikha ta. Siti ting kaima rio. Amtwi aswk obosta. Kaijakmani iko ta lai thangma yagulo bo iko ta khama swkangna hwnwi chesta khai naikha. Swkang maya. Yaka sing maya phun. Nong oro rogo phaiwi kuno dabi rok kha khai rang rok sa san kuno rok. Abo to sano. Bini dabu nini sajwkni bwsai, nini bwsa mari ta. San paio, san pai pano le somoyo kwrwi hwnkhe rohor maya ta. Hwnkha kai somoyo tongphuru ba rohoro. Kuno joborjosti khai abo hai rok sa san. Ehe, sanya. Sanma khe. Ado mani sal lai de wala lai. Ehe, bwtwi. Amtwi ya, mani ba joto rehojak. Hwnkha kai je sadi o manwi rimani phul furniture joto no. Chuwak nwng phai kaino bohok sio. Mani bohok. Phok. Mani bohok sio. Pipi. Chuwak nwng phai khe phok bohok ka. Bike bohok ka. Nini sul khe bohok ka. Muksa mani phak kwrwi joto gwdrwk. Je sadi rima mani kwrwi. Abo sang bare nongjak. Nga tobo ang aboni bak swkangni bak khusi asta nahaka wngla hwnwi. Nga kai kakna se kusi aka. Bi yapha thwina so khe thwiga di tamla. Tokon kai ani sajwkni bumung kai Hira. Ya, nini bumung sagri? Ani bumung khai Parendra. O kamini bumung khai? Nolijabari. Bini bwsaini bumung khai tam? Ha? Bini bwsaini bumung khai tam? Sempol. Bo andro klaimo? Mo khai Hejamara block, Simna. Bwswk ward klai nung? Chini mo khai 7 nong ward. O kamini mung khe? Nolijabari. Kokborok khai ki Kharmang hita. Bangla khai Nolijabari. Kaka, hwnkhe nwng dabo tamo nai? Aw, ang khai to, ta khai to. Nwng tamo nai? Ang khai to, ani bwsajwkno sasti khai bwtharmani, ang bo bono bo sasti no kiya nai ta. Norok doctor ode klangkha, mono je Tlangkha, miyano tlangkha. Hor 10, amtwi 11ta, সাড়ে এগারোটা bo thwikha. Doctor rok tamo sa? Borok khai to, aw, borok to naikha, paikha, ang to aro no sai mali se rok khe abo khai sai ma. Bui bwtharmani abo hai mari rok, mare mankha toro tong, report ni, doctor ni report mote. Abo to report to tukha, abo ta kagoj tak nai khai sai mana na. Aro kok khai khe kusung din khaikha. Ngai kagoj to hoka. No thana rogo ja jano kha? Jano khana ble, jano kha. Janokha. Bo thanao jano norok? Eka aro no Agartala ni GB ni hospital ni gana ni thana o nokha. Aro janokha ta. Do. Agi porthom kai bukha. Bukha kai o ma no bu hnwi thangwi nahalaina thangkha. Hwnkhe nahar tukha, aspatal boti khailiya. Hwnkhe tei waisa naharikha, aphuru kai busai mani last kai bui khiklai tonikha. Gari khungburi thango borok gelema talangwi. Twi Ratanpur aspatal o boti khaikha, tangbo kagoj tongkho. Hwnkhe tei waisa gari bai phai borok, ayang masong nogo ka phai tini, phaiwi talang thang paikha. Talang thang paikha, tei waisa bulaiwi, bugumui nai phai kua, lama kosa khari phaiwi. Khari phaikha kai. Iko semano operation khairo. Wngko o, Chaitor maso operation khairi kaino. Wngko Asin Kartik maso kaino bui. Phaikua nogo nogo. Oro borok siri hokwa nahari nani. O bwsaino maya nango ni thangkua. Abo mani ke chobai le ya sajo. O sajo ang case nayo nogor chedeno. A puila kwcharo wngko bui aspatal o khiklai phuru kai. Sembo romwi buri o wngko thung buphe mung tam chedu thung inu. Romwi buri phung doga khapre bui. Sidai brino bwsam bwsam muthuri gutur mali ba bwsai bo mali ya achu mali ya gari o kum theke bamlai tulai phaika. Tulai phaika kede. Miyan swkang kun de sahorka nini sajwk nono? Ani sajwk amai kok saha mali ya. Bibi no ko chao po, o bayang bachiliya no. O sajo. Bachiliya mane bui de bwthar bwtwi na bwtwi jur khai de bithi chari abo hai de. Sai mayo, bui de bithi chari kha, bu thani lai de bithi chari rikha, abo ang sai maliya. Bohok rok le thaya bukhugo chimi ji biti ber ber bile. Thwitani no abo buthani lai bukhugo lui toni rwo. Thaya bwsago kwrwi. O sajo, bwsago kwrwi. O sajwkma. O nogre achung kono bo thungno bo romwi hori bo swkang tang guri. Ratanpur aspatal khiklai. O sajo.